방송 순서를 간략히 설명해드릴게요. Hai semuanya, thank you udah ngeklik video ini dan selamat datang di Mr. Stings. Apa kabar dunia? Sudah gila. Mohon supportnya untuk klik subscribe dan video baru ada di Selasa, Kamis, dan Sabtu. Annyeonghaseyo, buat kalian semua yang baru nonton channel ini, selamat datang. Silahkan absen dengan klik tombol subscribe-nya di bawah. Dan di video kali ini kita akan membahas mengenai rumah sakit jiwa. Lampunya mati sendiri, gengs. Saya takut. Lanjutin nggak nih? Karena rumah sakit jiwa ini masuk ke dalam 7 daftar tempat paling mengerikan, yaitu Gonjiam. Gue beneran takut, gimana dong? Assalamualaikum. Setiap negara pastinya mempunyai tempat yang digadang-gadang menjadi tempat yang paling angker. Contohnya misalkan di Indonesia ada Menara Saida, atau di Jepang ada hutan Aokigahara, dan di Korea ada rumah sakit jiwa Gonjiam. Rumah sakit jiwa yang berlokasi di sebuah bukit kota Gwangju sebenarnya dikenal mempunyai reputasi yang baik pada masanya. Rumah sakit ini tuh terdapat di tengah hutan yang dikelilingi oleh rumah-rumah penduduk, di mana memang sudah berdiri sejak pertengahan tahun 1950-an, yang mana rumah sakit ini melayani pasien dengan gangguan jiwa dan juga para tentara yang saat itu mengalami depresi karena peperangan. Namun, karena berbagai hal, pada akhirnya rumah sakit jiwa Gonjiam ini sudah tidak beroperasi lagi, gengs. Yang mengakibatkan bangunan ini rusak, tidak terawat, bibir pecah-pecah, beserta sakit kepala, hingga ditumbuhi oleh tanaman-tanaman yang membuat tempat ini tuh kesannya menjadi angker dan misterius. Takut, beneran takut. Sampai-sampai CNN memasukkan nama rumah sakit jiwa ini ke dalam 7 tempat paling terseram di dunia. Tapi sereman mana coba? Sama ke tempat calon pacar nih pertama kali, yang bukain bapaknya sendiri ambil melotot. Takut. Jangan senang dulu kamu. Kegantengan kamu itu nggak ada artinya kalau kamu nggak punya duit. Namun sebenarnya kenapa kayak kok bisa sih rumah sakit ini tuh sampai nggak beroperasi lagi? Kenapa gitu? Ada apa? Menurut isu yang beredar, seluruh pasien beserta para perawat yang ada di Gonjiam mati secara misterius dalam waktu yang sama. Jadi bayangin aja nih, tahu-tahu satu gedung isinya mati semua, gengs. Tapi anehnya, tidak ada satu keluarga pasien pun yang menuntut ataupun buka suara akan kejadian tersebut. Jadinya hal ini membuat rumor tentang kisah-kisah horor mengenai rumah sakit jiwa Gonjiam. Ada rumor yang mengatakan bahwa penyebab kematian dari para pasien dan para pegawainya ini karena limbah beracun yang tidak terurus. Ada pula juga yang bilang bahwa dokter-dokter yang ada di rumah sakit tersebut melakukan kayak sebuah eksperimen gila kepada para pasiennya. Rumah sakit Gonjiam ini sendiri masih beroperasi hingga pada tahun 1995. Sampai pada akhirnya di tahun 1996, sang pemilik rumah sakit ini tahu-tahu kabur. Sewaktu para penyelidik itu datang untuk menyelidiki rumor-rumor tadi yang beredar nih. Mungkin segitu khawatirnya kalau ada rahasia yang bisa terungkap, jadi si pemilik rumah sakit ini kabur gitu aja. Sampai-sampai semua barangnya itu ditinggalin di rumah sakit itu. Gak ada yang dibawa sama sekali, gengs. Padahal kalau dihitung-hitung nilai dari barang-barang yang ada di rumah sakit tersebut itu lumayan loh, misalnya kayak buat dilelang nih, buat dijual. Seenggaknya bisa diduitin lah. Tapi ini nggak, udah blast ditinggal gitu aja. Akhirnya sejak tahun 2011, rumah sakit dengan bangunan 5 lantai ini resmi ditutup oleh pemerintah karena permintaan dari keluarga pemilik rumah sakit tersebut. Yang mana dari pihak keluarga besar, gak ada satupun yang mau mengelola rumah sakit itu ataupun kayak meneruskannya kembali dengan membuka lagi. Jadi kayak ya udahlah ditutup aja. Alasannya masih menjadi misteri, gengs. Padahal kalau dari segi bisnis ya, pastinya rugi dong. Sebuah bangunan yang besar, apalagi bekas rumah sakit nih, dibiarin gitu aja. Dan saking terkenal seremnya,
tempat ini memang menjadi salah satu lokasi uji nyali yang terkenal di Korea Selatan. Jadi kalau di sini kan biasanya di acara-acara TV tuh kita masuknya ke Menara Saida ataupun kayak dulu tuh ada Rumah Pondok Indah. Nah kalau di Korea, tempat ini tuh terkenal banget buat para yang mau uji nyali. Pasti pada nyarinya atau masuknya ke rumah sakit Gonjiam ini. Hingga pada tahun kemarin ini ada filmnya gitu dibuat mengenai rumah sakit ini berjudul Gonjiam Haunted Asylum yang sukses mengangkat kisah horor dari tempat ini. Pokoknya di film tersebut ini ceritanya mengenai anak-anak atau orang-orang YouTuber yang memang melakukan uji nyali ini di sana, membuktikan bahwa rumornya bener nggak sih kalau tempat itu angker, yang ujung-ujungnya maksudnya buat mendapatkan semacam 1 juta views gitu. Ala-ala kayak film horor di sini juga sih, kan banyak kan yang begitu juga tuh, kayak film Dread Out ataupun 13 The Haunted. Background ceritanya mirip-mirip lah 11-12. Tapi kalau Gonjiam ini beneran serem, gengs. Nggak ala-ala gitu. Ih, takut. Sebenarnya semenjak tempat ini resmi ditutup, sudah ada larangan tertulis yang jelas terpampang di luar bangunan bahwa orang-orang yang tidak berkepentingan itu tuh nggak boleh masuk ke dalam gedung bahkan ke area rumah sakit. Tapi ya itu, karena rumor dan berita udah tersebar luas mengenai tempat tersebut yang penuh misteri, kabarnya sekitar 1.000 turis setiap tahunnya selalu berkunjung ke tempat tersebut untuk melakukan uji nyali. Kalau kalian search nih di YouTube, banyak dia tuh video-video yang pada uji nyali di sana, gengs. Ya ujung-ujungnya buat konten. Dan memang banyak dari mereka yang mengaku melihat penampakan atau mendengar suara aneh dari dalam gedung. Kayak sekarang, gue ini dari tadi merinding. Gimana dong? Tapi ya pertanyaannya, penampakan yang mereka lihat tuh kayak cakep-cakep kayak artis Korea nggak ya? Kalau kayak Jennie Blackpink ataupun Song Hye Kyo, lumayan kali ya daripada mahal-mahal fan meeting. Terus tadi denger suara-suara anehnya juga kayak gimana ya? Apa jangan-jangan kayak lagu-lagu Korea juga? Hidup gak kaya, ya santai aja. Yang penting hidup masih merdeka. Hidup gak kaya, ya santai aja. Yang penting jiwa masih merdeka. Hidup gak punya cinta, ya santai aja. Nah di sini tapi ada beberapa berita juga yang bisa dibilang fakta, di mana berita-berita ini tuh membantah rumor-rumor mengenai rumah sakit jiwa Gonjiam yang terkenal seram. Pada wawancara di sebuah stasiun televisi di tahun 2007, diberitakan bahwa sebenarnya rumah sakit tersebut tidak beroperasi lagi karena adanya peraturan pemerintah tentang perlindungan pasokan air. Sehingga sewaktu itu pemerintah mengharuskan pihak rumah sakit untuk membangun pengolahan limbah, yang mana hal tersebut memerlukan biaya yang sangat besar. Dan pada awalnya rumor mengenai Gonjiam ini muncul karena menjadi topik pembicaraan di forum Mystery Gallery. Itu semacam kayak forum Kaskus di sini lah, gengs, yang isinya di sana kayak chat-chatan ataupun pengalaman-pengalaman dari orang yang pernah melakukan uji nyali di sana sewaktu liburan musim panas. Yang si A ngaku pernah ngeliat ini, yang si B pernah ngakunya ngeliat itu, macem-macem deh, gengs. Jadilah banyak berita ataupun cerita yang semakin simpang siur. Sampai akhirnya pada bulan Mei tahun kemarin nih, di tahun 2018, gedung ini akhirnya resmi dirobohkan untuk menghindari rumor-rumor yang makin liar berkembang. Dan juga memang penduduk di sana merasa terganggu akan kedatangan orang-orang asing yang selalu ingin melakukan hal-hal seperti uji nyali. Jadi sekarang gedung tersebut udah dihancurin pokoknya, gengs. Namun cerita legendaris mengenai misteri ataupun kisah horor dari rumah sakit Gonjiam ini masih sangat melekat di pikiran banyak orang karena bagaimanapun juga berita tentang pasien yang pada mati di sana itu bener, gengs. Dan penyebabnya gak ada yang tahu. Seluruh penghuninya mati, tempatnya ditinggali, bangunannya kayak begini. Apa iya kagak angker? Kek ya udahlah ya, gak usah pakai sosokan uji nyali, ya lu pikir aja sendiri. Dan apa mungkin berita sekelas CNN sampai memasukkan rumah sakit ini ke dalam list 7 tempat terseram di dunia, kalau sebenarnya tempat itu nggak ada apa-apanya? Menurut kalian gimana? Tempat apa yang paling serem ataupun paling angker yang ada di daerah kalian? Komen di bawah ya. Thank you semua yang udah nonton. Jangan lupa untuk klik subscribe di bawah buat kalian yang belum. Kalau kalian udah subscribe, terima kasih banyak kalian udah support channel ini. Juga boleh minta like-nya. Dan jangan lupa juga follow Instagram gue @hirotradifan. Gue pingin kayak cepet-cepet aja karena dari tadi gue kelasnya kayak nggak enak, takutan dada.